Hayibo. Hallelujah. Siyathemba ke nisahleli nathi emakhaya nasezindleleni, wherever people are watching this service. Again, I think it is only appropriate that we apologize for the breakups. It's network issues. Akusithi senze ntoni, siyaxolisa kakhulu ke ngaloo nto ukuthi abantu bathi besabukele kumane kuqhawuqhawuka. Sizawunikela apha kumfowethu Luvo, akasithi mfo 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 bethunana. This is nje, we are enjoying ourselves in the presence of the Lord. We're exploiting the moment ukuthi uThixo enzile ukuthi sikwazi ukudibana nathi namhlanje kule ndawo. Sinikela kubrother wethu ukwenzela into yoba naye akasithi mfo mfo mfo. Singalibali umane nalapha emakhaya sihlamba izandla xa ngamanzi anesephu for 20 seconds, uthi xa ucaba unayo ubana uthi mfo mfo, nalaa nto kuthiwa isanitize. Njengobona into yoba nalapha abacula uphinde mfo mfo akafike. Haleluya, amen. Masikelele, my brother. Sanitize, sanitize. Umthandazo asikhokhele sesizodlulisela. Hymn 36. Simacula 76. Hymn 36.